Мускавра Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн 18-мӗш аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Унта ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсем пирки, партин уставне ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси ҫинчен тата кадр ыйтӑвӗсем тавра калаҫрӗҫ. 2 куна пынӑ пухӑва Чӑваш Ен ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн палӑртнӑ ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ вӑхӑтра хӑйӗн аталанӑвӗнче те черетлӗ утӑм тумалла. Ҫавӑнпа та партие ҫӗнетни ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелле. Ҫак юхӑмра тӑракансен политикӑра малта пынине асра тытса халӑх шанӑҫне тӳрре кӑларассипе те ытларах тимлемелле. Ҫакна палӑртрӗ партин ертӳҫи Дмитрий Медведев ҫулталӑка пӗтӗмлетсе. Ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин партин ҫӗнелмелли юхӑмне ырларӗ. Ҫӗнӗ сӑн, ҫӗнӗ курӑм, ҫӗнӗ вӑй. Ҫакӑ партие татах та вӑйлатмалла. Президент вырӑнти влаҫ ертӳҫисене халӑха ҫывӑхрах пулмаллине, ыйтупа килнӗ ҫынсемпе хӑйсене мӑнкӑмӑллӑ тытассине тӗп тума сӗнчӗ. Ҫӗршыва аталантарас пирки шухӑшламасан влаҫа ларас тесе талпӑнма та кирлӗ мар. Ҫемҫе пукан ҫинче киленсе кӑна ларас текенсене ертӳлӗх таврашне яма юраманнине хытарсах каларӗ вӑл. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ пирки шухӑшламалла, кар тӑрса вӑй хумалла. Малта пынӑ чухне яваплӑх пирки манмалла мар. Ҫӗршыва аталантарассипе тимлемелле. Партире тӑракансен малашне ҫак тӗллевпе ӗҫлемелле. Паянхи темӑсене ӗнерхи площадкӑсенче пулнисене халӑх ҫӗршыв мала мӗнле вӑйлӑрах аталанса пуласси ҫинчен, мӗншӗн тесен, если кун пек пӑхсассӑн, мӗнле пирӗн Раҫҫей государстви, Чӑваш Республики малалла аталанасси ҫинчен. И самое важное, наверное, кунта каламалла, что ҫын ҫинчен, ҫыншӑн малалла утса пырасси ҫинчен. Ҫавӑнпа та национальный проектсем пирки уже калани пирӗн Раҫҫей Президенчӗ, вӗсене пирӗн малалла аталантарса пырасси. 2 куна тӑсӑлнӑ пухура тӗрлӗ енпе лапамсем ӗҫлерӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут пухура ял аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ программӑсем вӗсем пурте пурнӑҫланаҫҫӗ пирӗн. Вӑт иртнӗ ҫулхи съездра пулнӑ программӑсем те пурте пирӗн Чӑваш Республикинче вӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ программӑсене халӑхсем те питӗ йышӑнса уже ҫакна ырлаҫҫӗ. Вӑт халь ӗнтӗ пирӗн ҫак мусорсем пирки ӗнтӗ вӑт чӑнах та вӑл пуҫланчӗ ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче 1 октябрьтен вара. Вӑт паян та питӗ ун пирки нумай калаҫрӗҫ. Ну ӗнтӗ вӑл 1 январьтен пуҫласа вӑл ӗнтӗ вӑя кӗрет. Спорт ыйтӑвӗсем тавра та калаҫрӗҫ кунта. Патшалӑх Думин депутачӗ Александр Карелин Чӑваш Енре физкультурӑпа спорта аталантарассипе лайӑх ӗҫленӗшӗн республика пуҫлӑхне тав турӗ. Михаил Игнатьев журналистсен ыйтӑвӗсене хуравласа вырӑнта ку юхӑмӑн пӗрле пурӑнмалла, пӗрле ӗҫлемелле программи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине палӑртрӗ. Партире тӑракансене пӗтӗҫтерсе малалла та халӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлемеллине каларӗ Чӑваш Ен ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Родион Архипов, Борис Андреев.